nami asa tamaton 5 deke asa hita tujuh tamaton deke baru nami si Taurus tulang nam iso mamu parudun muna tulang di tulang nami di sebelah kiri nih Raja Sitorus mau tulang Setabi dia mula-mula nami. Setabi dia mula-mula nami Sitorus. Ala dong do kondisi tempat sa boleh sagun di gedung. di sebelah kiri di Sitorus mau Raja nami bisa bola kiri di situ harus kamu abang. Duk sono pepa dulu muna, parko abain nama ita. Menggaji mahamu di anak muna. Dihamu hula-hula nami. Tadi mah baru tukuri nama muna. Baru dah kamu tukuri. Kamu hula-hula nami tulang nami. Duk pesono baru dulu muna tulang. Barbangaju kamu di anak muna. Tapi dia mau amang baru resmi. Aladong tutup nami terlambat. Aladong tutup nami terlambat. Jadi Manguru kamu tulang baru. Ada Hamira Jalmi, masuk kamu. Hula-hula nami si Mamora, dulang nami Manuru, hula-hula nak Majai si Mamora, dulang roh nami Purba, masuk mau abang. Do sudah hara-harani Raja Sitorus. Sopa hula-hula teta, sopa.
Sila'y sabungan. Lanjut mak, pulang. Lanjut mak. Aritonang Manuru. Aritonang. Manuru, Manuru. Manuru. Tulang namin Manuru. Hula-hula ng Manuru. Hula-hula na marangit. Purong las. Ang mahamutulan. Hula-hula namin Area. Hula-hula namin Abitupulu.
tulang. Pernah mamuk ngara dia. Nah. Di songonima di hamuna tulang nami pajeta dok dak tau duranna. Tumna songoni pa jawa amak tulang parpeak di paru dulu muna. Amereng situasi dok kondisi marbawa enom mamu tulang. Tabo do tikinan non, di tikinan yang bersiado pak kita kami penguruk beremuna. Do ula-ula nami storus. Jo nami mamu tu bagam bugun alaman. Songonima ada hawasi siak kami azuhudon. Mulai ada marita saluna. Songonima nang tua muna bona tulang nani manurung. Tungna songon dia bajo perpihak di parudul la tulang. Ba, marsi buat tempat duduk nama jo kita. Koda ba anu tikki nang bersedobak kami dot. Hula-hula nami storus. Tara hanabi be tipe dunia laman. Mameri situasi dok kondisi majo. Di sabola pirang amma tulang. Sabola pirang. Ah, lo tulang. Bola Kami tulang. kami amang raja nami hula-hula nami nanti dulu.
kaboru nami, nasoni dia mau bere nami. Para masuknya ke hula-hula dan katulak sudena, arah kauma itu dia perhudulna. Asa unang gabe lulu katulangka. Dihamuna orangnya ka hula-hula. Ala narong do siapok kami tempat di sebelah siapun di gedungon. Mamereng situasi do kondisi. Molo boy tu sima kita jo. Mabuat hudulan nabe amang.